safe letter on the rose calling, sun on our skin, sleeping under stars when it's gone. I was just calling to see if you're free to run away with me.ちょっとちゃんとせんと雨が降ると大変じゃなくてすぐ皆様のご案内です。Bye to this house.
そういう切り身料理ね。
やがてそれが大きな力となって決死のカゴソも失敗に終わりました。ラインさんからもお知らせいただいたんですけども、というのは私たちこの間 NHK でちょっと宇宙かもって言った時に、店のとにかく出て銀行もらっておりました。番組の中では、加納さんの思い出の店、京都時代。番組ホームページもチェックしてね。
Kida Takayama Museum of Art.